Daibhidh ag ràdh, Is e an Tighearna mo bhuachaille, cha bhi mi ann an dìth. Ann an cluainean glasa bheir e orm laighe sìos, làimh ri uisgeachan ciùine treòraichidh e mi. Aisigidh e m' anam, treòraichidh e mi air slighe na fìreantachd, air sgàth a ainme fhèin. Seadh ged shiubhail mi tro ghleann sgàil a' bhàis, cha bhi eagal uilc orm, oir tha thusa maille rium, bheir do shlat agus do lorg comhfhurtachd dhomh. Deasaichidh tu bòrd fam chomhair ann am fianais mo nàimhdean, dh'ung thu le ola mo cheann, tha mo chupan a' cur thairis. Gu cinnteach leanaidh math agus tròcair mi uile làithean mo bheatha, agus còmhnaichidh mi ann an taigh an Tighearna fad mo làithean. Fàilte, a chàirdean, a chum na seirbheis air-loidhne againn an-diugh, agus tha sinn taingeil do Dhonna Barton a tha air meòrachadh ullachadh dhuinn. An toiseach, dèanamaid ùrnaigh, gairmeamaid air ainm an Tighearna, a' cleachdadh na h-ùrnaigh eadar-eaglaisich airson na seachdain seo leis an ro-ràdh agus an ùrnaigh fhèin. Am measg dùbhlain eile a tha romhainn anns na làithean seo, tha doirbh dhuinn a mhìneachadh na tha a' tachairt agus na tha sinn a' faireachdainn. Tha sin nas duilghe na bha cuid againn an dùil an toiseach. Nuair a dh'fheuchas sinn ri dùbhlain spioradail ar linn a mhìneachadh, tionndaidh sinn do na Sgriobtairean, oir chì sinn annta faclan a labhradh rinne agus air ar son. Sgrìobh Augustine anns a' chòigeamh linn, Ma tha ùrnaigh ann an sailm, nì thu ùrnaigh. Ma tha caoineadh ann an sailm, nì thu caoineadh. Ma tha brosnachadh ann an sailm, bidh thu air do bhrosnachadh. Ma tha dòchas ann, bidh dòchas agad. Ma tha eagal ann, bidh eagal ort. 'S e sgàthan dhuinn a th' anns gach rud a tha sgrìobhte ann an Leabhar nan Salm. Is e an treas salm thairis air an 20 ar sgàthan an-diugh. Is e Dia fhèin as buachaill dhomh, cha bhi mi ann an dìth. Tha an ìomhaigh seo a' bruidhinn rinne agus air ar son. Tha e a' dùsgadh cuimhneachan agus tuigse taobh a-staigh aig ìre fìor dhomhainn. Ge b' e na slighean a tha romhainn, fiù 's gleann dorcha sgàil a' bhàis, bidh an Tighearna a' treòrachadh ar ceum, gus nach eagal leinn aon olc no urchaid a theachd oirnn. Tha an salm a' bruidhinn rinne agus air ar son, gu pearsanta agus mar choimhearsnachd. Dèanamaid ùrnaigh. A bhuachaille mhaith, labhair rinn agus air ar son. Labhair rinn ann an àm ar feum, agus tro fhaclan an t-sailm, labhair air ar son. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. A bhuachaille mhaith, labhair rinn aig beul an latha agus aig beul na h-oidhche. Labhair rinn le faclan a dhùisgeas ar cridhe, eadhon nuair a bhios ar faclan fhèin balbh. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. A bhuachaille mhaith, bi maille rinn air an t-slighe, eadhon anns na gleanntan dorcha, thèid romhainn gus ar treòrachadh dhachaigh. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. A bhuachaille mhaith, tha sinn ag aideachadh gu bheil an t-eagal oirnn, agus gu bheil ar n-anama fo dhòrainn. Treòraich sinn ri taobh nan aibhnichean thèid seachad sìos gu mall, agus aisig ar n-anam air ais. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. Bhuachaille mhaith, gu deimhinn tha thu maille rinn, agus bheir do làthaireachd comhfhurtachd dhuinn. Tabhair dhuinn comhfhurtachd nuair a bhios sinn fo iomagain. Tabhair dhuinn neart nuair a bhios sinn fann. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. A bhuachaille mhaith, anns na làithean seo, tabhair dhuinn do mhaitheas agus do ghràs. Anns na làithean a tha ri teachd, tabhair dhuinn an cuimhne gun lean do mhaith is tròcair rinn. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. Amen. Is e Dia fhèin as buachaill dhomh, cha bhi mi ann an dìth. sìos air cluainean glas leis i. Is fòs ri taobh nan aibhnichean thèid seachad sìos gu mòr. O tha e gam threòrachadh gu mìn rèidh anns gach ball. Tha gaiseag m' anam dhomh air ais 's a' treòrachadh mo cheum air slighean glan na fìreantachd air sgàth Eòin mo fheum. Seadh, fòs ged ghluaiseann e an trìd ghlinn dorcha sgàil a' bhàis, a-nochd no ùr-chuideachd orm, chan eagal leam 's cha chas. Airson gu bheil thu leam, a ghràdh, do lorg 's do bhàta treun. Tha iad a' toirt comhfhurtachd is fuasglaidh dhomh an fheum. Gu deasaich bòrd air beul mo nàmh le ola dhubh mo cheann. Cuir thairis tha mo chupan fòs aig meud làn a th' ann. Ach lean i math is tròcair rium an cian a bhios mi beò, is còmhnaicheam an òros Dhè ri fad mo rè 's mo leò. Taisbeanadh caibideil 4, rann 11. Is aire thusa, a Thighearna, air glòir agus urram agus cumhachd aodainn, oir chruthaich thu na h-uile nithean, agus airson do thoil-sa tha iad ann, agus chruthaicheadh iad. O chionn ùine ghoirid bha mi a' togail mòine a bha air a tiormachadh gu math le grian bhlàth thairis air seachdainean. Air sgàth gun robh ùine ghlaiste againn thairis air na mìosan a chaidh seachad, thug e cothrom dhuinn obair air rudan eadar-dhealaichte, oir bha barrachd ùine shaor againn. Cha robh mise air mòine a bhuain o chionn iomadh bliadhna. Bha e math a bhith am measg fraoch is fois is nàdar. Chòrd e rium a bhith a' làimhseachadh a' mhòine thirim seo, airson a toirt dhachaigh, far an toir i blas dhuinn thairis air geamhradh fuar a tha ri thighinn. Bidh teine math mònach feumail aig an àm sin. Abair gu bheil obair sa mhòine. A' rùsgadh, a' buain, ruadh agus ga toirt dhachaigh agus cruach mhònach a dhèanamh. Tha an talamh a thug Dia dhuinn mìorbhaileach. Gun urrainn dhuinn ar dachaigh a theasachadh le mòine a thug sinn à talamh Dhè. Mar gach uile nì ge-tà, feumar a bhith faiceallach gun cron a dhèanamh le bhith falbh le cus, oir, mar a tha fios againn, tha na puill mhònach prìseil airson an àrainneachd iongantach a th' againn. Nach e talamh Dhè tha dha-rìribh mìorbhaileach. Litir an Abstoil Pòl chum na Colosanaich, a' chiad chaibideil, a' leughadh earrann 16 agus 17. Oir is ann leis-san a chruthaich na h-uile nithean a tha air nèamh agus a tha air thalamh, faicsinneach agus neo-fhaicsinneach, mas àrd-chathraichean iad, no tighearnais, no uachdaranan, no cumhachdan. Is ann leis-san agus air a shon-san a chruthaich na h-uile nithean, agus tha esan ro na h-uile nithean, agus trìd-san tha na h-uile nithean a' co-sheasamh. Tha rathad Dhè gar toirt gu àite iongantach. Bu chòir uallach bhith air gach duine againn coimhead às dèidh ar saoghal luachmhor, oir mar a chunnaic sinn anns na mìosan a chaidh seachad, 's urrainn dhar saoghal atharrachadh ann am priobadh na sùla. Tha Dia ag innse dhuinn, ma chumas sinn air an rathad thuigesan, coimheadaidh esan às ar dèidh. Colosanaich caibideil 1, rann 16 agus 17. Oir is ann leis-san a chruthaich na h-uile nithean a tha air nèamh agus a tha air thalamh, faicsinneach agus neo-fhaicsinneach, mas àrd-chathraichean iad, no tighearnais, no uachdaranachdan, no cumhachdan, is ann leis-san agus air a shon-san a chruthaich na h-uile nithean. Agus tha esan ro na h-uile nithean, agus trìd-san tha na h-uile nithean a' co-sheasamh. Seinnidh sinn a-nis a chum cliù an Tighearna an laoidh Bu Ghrinn a Luaisg am Bàrr. Ma dh'fhaodte gum bi cuid agaibh eòlach air an laoidh seo ann am Beurla mar Fair Waved the Golden Corn, laoidh a tha gu math freagarrach airson àm seo na bliadhna. Bidh sibh a' cluinntinn ceòl an òrgain a' seinn agus na faclan a' nochdadh air an sgrìn. Seinnidh sinn a-nis a chum cliù an Tighearna, Bu Ghrinn a Luaisg am Bàrr. Mar a theagaisg an Tighearna do na deisciobail, tha sinne ag ùrnaigh. Ar n-Athair a tha air nèamh, gu naomhaichear d' ainm. Thigeadh do rìoghachd, gun dèanar do thoil air thalamh mar a nithear air nèamh. Tabhair dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, agus maith dhuinn ar fiachan, mar a mhaitheas sinne dar luchd-fiach. Agus na leig ann am buaireadh sinn, ach saor sinn on olc, oir is leatsa an rìoghachd, agus an cumhachd, agus a' ghlòir gu sìorraidh. Amen. A-nis gun dèanadh Dia na Sìthe, a thug air ais o na mairbh ar Tighearna Ìosa, àrd-bhuachaille nan caorach, tre fhuil a' cho-cheangail shìorraidh, sibhse coileanta anns gach uile dheagh obair, a chum sibh a dhèanamh a thoil-san, ag obrachadh annaibh an nì a tha taitneach na làthair-san, tre Ìosa Crìosd, dhàsan gu robh glòir gu saoghal nan saoghal. Amen.